Ne ket gwir. Ah, sais-tu petra zo bet war vezet? Lavaret a ran ar verionez, kredit ar c'hanon. Ne sforce petra. Ne o ket farsus tamm ebet. Gwir eo. Ur vigouden o redeg war da ler evit laerez da var c'hoarn. Ya, just a wala. A rabat la var sotonioù, Samuel. Ha setu a ze an istor sympa kenan. Da e vo sevel leor, ti war ben an draze. Met, va ma c'hoarn. Sean da veg gant da var c'hoarn. Sel, anman emañ ar vigouden. Gortoz din. Sel, amant emañ. Ar tout trap vo gret ganin. Sûr. Sûr on. Sûr? Quasi sûr. Gwir a oa ganin. Demat d'an ol. Nizo var eeun, var FR3 e plabenek da ziskouez deor ar pez a zo bet c'hoar veze d'amman. D'ar bet eo bet d'ar vigouden lazer ar skoliaj deus ar skolat Sant-Joseph. A gouman deus lazet kal stud dija. Ar zet eo bet gant ar cherien plabenek.